ផលបឋមនៃការបោះឆ្នោតនេះគួរជបបានសហការជាមួយអគ្គនាយកដ្ឋានទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជាបន្ទាប់ពីគួរជបបានទទួលទិន្នន័យនិងទម្រង់បែបបទ1108និងទម្រង់បែបបទ1102ពីគណៈកម្មការឃុំសង្កាត់រៀបចំបោះឆ្នោតនិងបន្ទាប់ពីគណៈកម្មការគ្រប់គ្រងលទ្ធផលបោះឆ្នោតបឋមនៃគួរជបបានត្រួតពិនិត្យនិងទៀបទាត់បានត្រឹមត្រូវហើយដែលអាចនឹងផ្សាយផ្ទាល់ចាប់ពីម៉ោង19នាល្ងាចនេះតទៅគឺម៉ោង7ល្ងាចនេះទន្ទឹមនេះលទ្ធផលបឋមនៃការបោះឆ្នោតនេះក៏នឹងមានផ្សាយតាមវិទ្យុជាតិទីភ្នាក់ងារសារព័ត៌មានកម្ពុជានិងតាមអ៊ីនធឺណិតដែលត្រូវធ្វើឡើងតាមគេហទំព័រដែលមានអាស័យដ្ឋាន result.nec.go.kh mobile app NEC.kh និង Connect New Channel YouTube និងតាម Facebook Page ផ្លូវការរបស់គយចបជាមួយនោះក៏មានការផ្សាយដំណើរភ្ជាប់ដោយស្ថានីយទូរទស្សន៍និងវិទ្យុមួយចំនួនផងដែរសូមបញ្ជាក់បន្ថែមថាលទ្ធផលនៃការបោះឆ្នោតនឹងត្រូវត្រួតពិនិត្យទៀងទាត់និងបូកសរុបយ៉ាងត្រឹមត្រូវដោយប្រព័ន្ធកុំព្យូទ័រនិងដោយការធ្វើប្រមាណវិធីដោយដៃតាមម៉ាស៊ីនគិតលេខដោយមន្ត្រីបោះឆ្នោតទាំងនៅថ្នាក់កខសបថ្នាក់គណៈកម្មការរាជធានីខេត្តរៀបចំបោះឆ្នោតនិងថ្នាក់កជបឯកតាមប្រកដីទិននៃការបោះឆ្នោតលទ្ធផលផ្លូវការនៃការបោះឆ្នោតនឹងត្រូវប្រកាសផ្សាយនៅចន្លោះពីថ្ងៃទី9ខែសីហាដល់ថ្ងៃទី4ខែកញ្ញាឆ្នាំ2023តាមករណីគ្មានឬមានពាក្យបណ្ដឹងនិងករណីគ្មានការបោះឆ្នោតសារជាថ្មីនេះគឺជាសភាពការទូទៅនិងស្ថានភាពនៃការរៀបចំការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងតំណាងរាស្ត្រនីតិកាលទី7ឆ្នាំ2023ប្រសិនបើឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាមានសំណួរអ្វីសូមអញ្ជើញលើកឡើងសូមអញ្ជើញបាទអញ្ជើញជំនួយនឹងការដំណើរការនៃការរកសម្រេចឆ្នោត
ដោយសារតែនេះវិញនេះពេលដែលខ្ញុំបានចូលជាក្រុមការងារបានចុះទៅតាមការិយាល័យរបស់ឆ្នោតដើម្បីទៅតាមដានពីការរបស់ឆ្នោតសង្កេតឃើញមានការិយាល័យមួយចំនួនអនុវត្តឃើញគ្នាពីការិយាល័យទាំងទៅទីនេះពេញនិងតាមបណ្ដាខេត្តតែនេះជានយោបាយមានតាមបណ្ដាខេត្តរបស់គាត់បានបញ្ជាក់ថាគាត់បានចូលទៅដល់ក្នុងការិយាល័យដើម្បីតាមដូចជានយោបាយមាននយោបាយមានដំណើរការរបស់ឆ្នោតហើយនៅពេញក៏មានការិយាល័យមួយចំនួនគឺអាចចូលទៅបានតាមក្រុមការងាររបស់ពួកខ្ញុំគាត់បានចូលទៅលើគាត់បានចូលទៅលើយកទៅពីប៉ុន្តែមានមួយចំនួនដែលខ្ញុំបានក្រុមការងារផ្សេងទៀតបានទៅគឺពួកគាត់មិនអនុញ្ញាតឲ្យចូលទៅដល់យកពីដូចជាយកព័ត៌មានទៅក្នុងការិយាល័យទេក្នុងពេលនៃការរកសំណងនោះអញ្ចឹងខ្ញុំសូមថាវាជាយ៉ាងណាដែរតែក៏វាមានភាពទូលគ្នានៅការអនុវត្តការដំណើរការរៀបចំដំណើរការរកសំណងនេះថាតាមយកតាមបទបញ្ញត្តិថាតែតែទៅយើងអនុញ្ញាតឲ្យពលរដ្ឋសាធារណៈឬក៏សាធារណៈហើយតាមតាមផ្លូវបាទអរគុណនេះជាសម្បូរនៃទី1ហើយទី2ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអ្នកដែលទស្សនៈឆ្នាំចោលចំពោះអ្នកដែលទស្សនៈឆ្នាំចោលថាតើនឹងមានការដាក់ទោសទណ្ឌក្នុងការពិន័យបានយ៉ាងណាពីព្រោះនៅនេះតែមានព័ត៌មានចំនួនបានចុះផ្សាយថានៅការិយាល័យនេះបានរកឃើញអ្នកទស្សនៈឆ្នាំចោលជាខុសកំហុសនេះជាដើមថាតើនឹងមានការប្រតិទិនយ៉ាងណាដែរហើយខ្ញុំចង់ដឹងថាតើកោជបបានមានវិធីសាស្ត្រនេះបានជាអាចទៅរកឃើញដល់ថាពួកគាត់គឺជាអ្នកបានទទួលសម្បត្តិឆ្នាំចោលខ្ញុំមានតែនេះអរគុណសូមអរគុណជាអង្គសូមគោរពឲ្យអង្គជាអង្គជុំសូមគោរពឡាយទៅសូមគោរពអ្នកចូលរួមទាំងអស់ចំពោះសំណួរនេះទី1ខ្ញុំចង់និយាយជូនថាជាគោលការណ៍របស់ពលរដ្ឋគឺអ្នកខ្សែដែលពលរដ្ឋអនុញ្ញាតឲ្យយកព័ត៌មានក្នុងការបោះឆ្នោតយើងអនុញ្ញាតឲ្យចូលក្នុងការបោះឆ្នោតដោយទូលព័ត៌មានជាមុនហើយការប្រកបជាការបោះឆ្នោតខ្ញុំមានខកព្រោះណាយើងរក្សាការសម្ងាត់នៃការបោះឆ្នោតនឹងជាបោះឆ្នោតតែពេលបោះឆ្នោតគឺអនុញ្ញាតឲ្យមានចិត្តហើយខ្ញុំសូមអធិស្ឋានបើសិនជាការអនុវត្តរបស់ការអនុវត្តរបស់គ្នាតែជាការរបស់អនុញ្ញាតចូលដល់ខកតែមកដល់ខាងការបោះឆ្នោតនេះហើយចំពោះសំណួរទី2ចូលទៅបោះមានទីនឹងរកតាមអ្នកគឺស្ដាប់ឆ្នោតចោលតែចំណាយគឺស្ដាប់ឆ្នោតចោលហើយស្ដាប់ឆ្នោតរបស់នឹងគឺអាចទៅអ្នកដែលការជួយទៅនឹងដែលជាការស្ដាប់ឆ្នោតមិនមែនការចូលរបស់ជាសាធារណៈគឺធ្វើឲ្យប្រកបការសម្ដែងការឆ្នោតនោះតែជាពលរដ្ឋដែលអាចរកឃើញថាអាចប្រកបតាមអាចប្រកបតាមដល់សមត្ថភាពបាទសូមជម្រាបលាបាទយើងមានហើយ From your introduction, we have known the whole progress of this general election. Now we are hoping to know how the voting counting is going on, and there will be a final result today. Thank you. បាទសូមសួរតែគាត់ជួយនឹងការរកការរកស្នាថ្ងៃនេះតាមប្រតិបត្តិយ៉ាងដូចនេះហើយថាលទ្ធផល
Only one question. My question. Yes. Kemudian Sebelum apapun, sebelum apapun jemput sembunyi. Otak ini dia masuk lah otak kita. Mampu dia saya tidak apa-apa. Vậy số tự nhiên đó là một con này gặp họ vào dưới với thì muốn thì là họ không thể được tụ bán cả là phải nắm và con thì nó sẽ chẳng làm. Actually, we have already covered it, and today we will announce the preliminary results. And then we have 3 times of results. So today is the preliminary result. Which party? So by the first place now, I did it from the top. So trường sẽ dương tôi là có thể chọn sai chắc chưa được chọn xong đó là tạm là sự kiện ca để mà chúng ta chúng ta làm pháp khi chúng ta chia vào lòng xin ý kiến. But so long as I deal with this community, Ban sông cầu cái số này là chỉ có chỗ bó thì có đồng chí hai năm là chỉ mà chất tại vì còn miền là những ban năm lại một cái khang một cái miền phải chịu nhưng mà trong miền ở môi bây giờ mỗi trong các họ cái chuyên ban tâm là luôn này để có nó của máy người ta có trong một quan này ấy chứ trong các họ không biết nhưng ban tâm ý chủ luôn sự tập đấu tại trong ban cả ở đây và bây giờ trong tâm hai biết như ta nghe là đã luôn quan sát qua ba siêu nhiên cũng hỏi như là trong là một là sự nào và sự nào ban cái điều như hạt ra cho tôi gọi chân các biết bắt của đó ở ngoài cái người ta nói bao nhiêu điều kiện như này thì là trong một lúc Xong họ cũng ở Trung Quốc rất xong của đoàn cá nhưng còn mà cô lấy cho một cái tại biến tấn của mình hay sẽ tụ tư là con cá bọc nó như cái sự cho bà cá hay cá bọc nó thì sự cho bà cá như sự lý và cho bọc kiểu rồi chân bán cá mà cũng bán cá là chỉ là con của mình là trong bán cá mà có con cá bọc nó thì xong rồi cũng được. Câu chủ đề số anh là đọc là chỉ ở thế lại là một ngày trong tháng.
ហើយយើងរៀបរៀងជាមួយនឹងឆ្នាំរបស់ឆ្នាំ2016យើងបាន83%ទេលើ83%ជាងហើយពីឆ្នាំ2022យើងបាន80%ជាងនេះទេអញ្ចឹងអត្រារបស់ឆ្នាំនេះគឺខ្ពស់ជាងពីឆ្នាំនោះហើយចំពោះដំណើរការរបស់ឆ្នាំនេះគឺជាបន្តតវ៉ាក្នុងប្រទេសเราមានការខ្លះដែលបើលើកឡើងការមើលច្បាស់ឬរកឆ្នាំនេះតែក៏មានការតវ៉ានេះបានបាក់ទេហើយរឿងដែលមានការលំបាកក្នុងការបោះឆ្នោតនេះគឺករណីបានពុះកម្ពុជាតែយើងទឹកតែម្ដងហើយដូចក្នុងការរកឆ្នោតនេះគឺនៅខេត្តព្រៃវែងមានការផ្លាស់ប្ដូរការឡៃបោះឆ្នោតដូរកន្លែងបោះឆ្នោតទៅកន្លែងបោះឆ្នោតនេះការឡៃមិនអាចរកបានហើយការផ្លាស់ប្ដូរនេះគឺយើងបានអនុវត្តតាមនេះត្រឹមត្រូវតែអ្នកសង្កេតការណ៍របស់វិទ្យាព័ន្ធចូលនឹងបានជួបមកនៅក្នុងសូមអរគុណបាទសូមអរគុណដែរចំពោះសំណួរនេះហើយខ្ញុំមិនបាយតម្លៃពីនយោបាយទេបាយតម្លៃជាចេះទេជាសិទ្ធិផ្ទាល់គណៈបោះឆ្នោតគឺនៅក្នុងប្រទេសជាសិទ្ធិផ្ទាល់គឺយើងយកការបោះឆ្នោតជាផ្នែកមួយនៃការកសាងប្រទេសជាសិទ្ធិផ្ទាល់តាមរយៈការបោះឆ្នោតអញ្ចឹងគណៈបោះឆ្នោតគឺមានបញ្ចូលច្រើនមានន័យថាជាប្រវត្តិការជាច្រើនពីប្រទេសជាសិទ្ធិផ្ទាល់ហើយយើងអាចឃើញថាមានចលនាដែលថាខាងជាប្រវត្តិមកឲ្យមកឆ្នោតមានចលនាអត់បំផ្លាញឆ្នោតប៉ុន្តែជាទូទៅយើងជាប្រវត្តិបានជួយរបស់ឆ្នោតយ៉ាងច្រើនក៏តែមានអត្រាខ្ពស់ប្រើឲ្យសម្រាប់គ្រប់របបគឺយើងរៀបចំការរបស់ឆ្នោតឲ្យបានត្រឹមត្រូវតាមច្បាប់តាមបទបញ្ជានៃនីតិឲ្យបានត្រឹមត្រូវដើម្បីផ្ដល់យុត្តិធម៌ដល់អ្នកមកឆ្នោតទៅជាការអភិបាលការចេញពីការបោះឆ្នោតបាទសូមអរគុណបាទសូមជម្រាបសួរចាសសូមជម្រាបសួរដល់ខ្ញុំឈ្មោះអូសុធានពីសាកលខ្ញុំមានសំណួរមួយគឺអាដាមខាងគោលចំពោះចំណាយជាស្រាយអង្គរតែជាច្រើនចំណាយលើអេក្រាតែចំណាយក្នុងពេលណាអាដាមតែសូមអរគុណដែរសួរដល់បាទសូមអរគុណបាទសម្រាប់ការបោះឆ្នោតនេះគឺចំណាយការសរុបទៅបានដំណាក់កាលបោះឆ្នោតនេះប្រហែលជា$50ហើយបើទៅតាមជាបរិបទនៅឈ្មោះក្នុងជីវភាពបច្ចេកទេស10នាក់នេះគឺអាចនិយាយថាម្នាក់នេះអាចចាយអស់ប្រហែលជាជាង30000ជាង30000ខ្មែរបើជាង20000ខ្មែរបាទជាង20000ខ្មែរបាទអញ្ចឹងនេះជាការចំណាយសម្រាប់ការបោះឆ្នោតហើយការបោះឆ្នោតនេះការចំណាយច្រើនគឺអាចនិយាយថាទៅលើសម្ភារៈដែលប្រើប្រាស់ក្នុងការបោះឆ្នោតហើយចំណាយប្រមាណជាចិត្តពាក់កណ្ដាលគឺជាចំណាយទៅលើប្រាក់កម្រៃของមន្ត្រីបោះឆ្នោតព្រោះមន្ត្រីបោះឆ្នោតមានរហូតដល់ជាង150,000នាក់ហើយក្នុងនោះមន្ត្រីនៃការបោះឆ្នោតដែលគាត់ធ្វើការតាមរយៈផ្លូវនេះជា90000នាក់ហើយមន្ត្រីនៅថ្នាក់ជាតិនិងថ្នាក់ខេត្តនៅថ្នាក់ជាតិនិងថ្នាក់ខេត្តនេះជា90000នាក់ដែរហើយមន្ត្រីនៅថ្នាក់ខេត្តនិងថ្នាក់ជាតិនេះគឺធ្វើការយូររយៈពេលរហូតមានរយៈពេលធ្វើការនេះជា3ខែ8ខែបាទសូមអរគុណ
ត្រូវបានការកន្លែងនៅបច្ចុប្បន្នတော့អាប្រៃនឹងអង្គការសង្កេតត្រូវបានក្រៃសិទ្ធិរបស់បានចាប់បានតែកម្មការមានការខកសារធ្វើតាមជាអធិការប្រកបដោយមានលើកឡើងសកម្មភាពត្រូវបានពលបានបានให้ពលនឹងការប្រកបពីនោះទីនៃប្រាក់តាមតាមបទសំបានទៅដល់បណ្ដាលើកខាងបានតាមពីឡើងមកសូមអរគុណមានការធ្វើនេះណាគឺថាតាមវត្តនេះខ្ញុំមិនដឹងទេប៉ុន្តែតាមរយៈការឆ្លងនេះគឺមានជាប្រវត្តិរូបតែគាត់បានយកស្លឹកតាមចេញពីការឆ្លងបានជាការធ្វើមួយហើយយើងចាក់បានឆ្នៃឲ្យតាមមានសេចក្ដីដែលគាត់ជួយអនុវត្តមកក្នុងករណីនេះគឺយើងក៏អត់ស្លឹកតាមចេញយើងនាំគាត់ជួយគាត់ទៅដំណើរការខ្លួនមានចំការមកដើម្បីរក្សាគាត់ទៅកន្លែងរហូតគាត់អត់ថប់ឲ្យគាត់ចេញទៅហើយក្នុងករណីនេះការជិះចំការរបស់ខ្ញុំអ្នកមានលក្ខណៈរូបបាយនៅអាការរបស់ខ្ញុំអាចបន្តហើយបើសិនករណីនេះបន្តគឺមានដោះស្រាយតាមច្បាប់ហើយតាមច្បាប់មាត្រា142នៃច្បាប់របស់ខ្ញុំការជំរុញប្រាក់មានពី10ទៅ30រៀលហើយមានការជួបជុំជ័យពីជីវិតឆ្នាំហើយអាចការមានការអានគាត់ឲ្យចូលដកសិទ្ធិចូលក្នុងទីបាយទៅនោះណាមានរហូតដល់ជា15ឆ្នាំបាទសូមទូលចាំលេខចឹងមានពីលេខបែបនេះហើយរឿងដែលនេះផ្ដល់គឺមានការអបស្រាយទីមួយចេញពីណាក្រៅមកពីណាការក្នុងការរៀបចំរបស់ឆ្នាំហើយមកការខែដល់ចូលចូលនឹងអាចដល់ចូលដល់យើងមិនខាងមកពេលពីព្រោះច្បាប់ជាពីសុខាពីតែមានមួយដែលចូលទីរបស់ខ្ញុំច្បាប់តែទៅជាមួយការនិយាយការชี้ខាងរបស់ការលើកឡើងទៅស្គាល់ពីអង្គការ Action the resolution announced by the NEC in the case that the result have been released and the politician or political party not recognize the result of the election. So what shall be the standing point of NEC to react to this? My next question is that I want to know about a group of citizens that the citizens know that they have over 40 people who have made the scratch on the ballot, and what will be the action against them? The fine shall be 5 million real to 20 million real for those who commit such an offense. Thank you very much for the question. I just would like to inform that for the comment, whatever comment, what any opinion, if you violate the law, you shall be liable before the law. Not only about the election, it will affect to the law, to the performance of the institution in charge of organizing the election. You have the freedom to speak, and you will be filed again if you make it against the law. For your second question, any finding, and in the case there is a complaint. In this case there are two. One is to address through the offenses that they have made against the election law, and another one is a general offenses that may be against the criminal offense, criminal code, criminal activity. And it will be out of the scope to be booked or covered by the NEC. សូមអរគុណច្រើនអាដាមខ្ញុំមានឱកាសដើម្បីសួរនៅសំណួរ
như một cái dạng chỉ ông lê bạn thì số có quân tra để những miền nước ta là từng miền là bảy châu cái đất chỉ sầm núi bậc nhóm cứ tha nó về đại sản lực nào trâu bàn thì rọp hay rọp đại mình nu ai về ai miền cầm ho ta miền ở với chi về thiên ca thà mình miền cầm ho chung nông pe là cà rọp cứ rọp đời mình nu hay tại sao tại vừa rọp vừa tới ai đang miền cầm ho ta miền về thiên ca ấy rồi có mặt châu bài ấy đại những cái thà cà rọp nó việt và có tiền trầm trâu đời mình miền cầm ho chukong mà người sầm núi xưa đâu hòn ra rồi ha đó muốn tại vì sự là mấy cầu cà rập là sao nó còn bao nhiêu hòn như mấy ai nhận gì đi xưa ra mấy mát mình hả rậpยังไม่ก็หมายเข้าเราไม่จิ้มก็หมายเข้าจิ้มตัวนี้ส่วนหอคุณchiều tin cá là không đi bỏ hàng đó nào by NEC in the counting the vote. There was someone who showed the ballot paper or the vote. There will be people who observe that is correct, and there will be someone to record. So one the recording if it is already ticked correctly, that ballot shall be considered valid. Any suspicious ballot shall be take one side. And any invalid ballot will take one side. When all the counting process is done, we will look at the suspicious ballot paper, which to be considered whether it is become valid or not or invalid. But we see some problem in practice when there is a sign not very clear. You take to support party A, but if you go to longer, it go and your tick connect to party B. So the procedure to address this, we need to follow the what is considered as the invalid ballot by NEC. And there is the coordination by the management of the polling station official. Very morning. I have two questions. You have already mentioned that the release of the result, there are 3 stages. You mentioned only the release of the preliminary result. What are the other 2 stages? And for question number 2, one, there is the election. There were the voter who take the photo of the vote that they have casted, and then they will post on the Facebook, in the Telegram group, or other social media. So when they post it like this, whether it causes a problem that casting the ballot is not secret, but when people who see that they do so, whether other citizen can file the complaint against him or her. If he could make the complaint against that person, where he or she could make the complaint. I am representative of the Secretary General of the National Assembly, Sukuntia. One
talking according to the law, the result of the election. This preliminary result, and the last one is the official result. And what we release as a preliminary result, that is the information shared to the voter to know about the preliminary result at the first stage. Because from our experience in any election, one after the election, during the ballot counting or the vote counting, the political party or the media shall display. We have experience in 1998. One, the election is completed, NEC do not announce any preliminary result. Every political party say they are the winner, and the media will become biased to take side their political party they support. So there is no any independent agency to present the preliminary result. That's why now we try to release the preliminary result to ensure that the voter can announce. The political party can release this preliminary result, but anyway, we have the independent body who can release the result. But for the stage of the release of provisional result is when the result with the form submitted. Tomorrow, Commune Sangkat Election Commission shall have the meeting with the political party agent to see whether the form submitted from the polling station. They look at those report information, record the static, the figure, they calculate accordingly. If not correct, the Commune Election Commission can make correction. And there must be the presence of the political party agent to acknowledge this change before they further submitted this to Provincial Election Commission and further submitted to National Election Commission, and they will release the provisional result. After the release of provisional result, the political party could complain within 72 hours to NEC. NEC can address to this complaint within the period for 72 hours. If they are not satisfied with the decision by NEC, they could complain to Constitutional Council. In the stage of the releasing of provisional result, if they don't complain to NEC, they could directly complain to Constitutional Council. And it will take 10 to 20 days by Constitutional Council to make the decision. After the final result by the Constitutional Council, NEC will take this as the official final result. And the complaint needs to be made within 40 days after the election. For those who posting on Facebook or social media, it really affects to the secrecy of the election. If there is any complaint by any individual citizen, we will, take action against that complaint accordingly. Thank you. I'm Vanessa from Funsinpek Party. I would like to ask two questions regarding to the election process. The first question is that I want NEC to give the right to the citizen to observe the result of the election in the polling station that they have casted their vote. And we request to Union Federation of Youth. We know this federation is under the government led by Excellency Hun Mani. And we know that Union of Federation of Youth are serving CPP. So I want not to give the right to this Union of Federation of Youth, UYFC, so that the political party agent
could involve and take part in the observing the election result or process, because we see that they are not independent, but they are biased to CPP instead. Thank you for the question. To giving the rights to the citizen to observe, we allow for the observer to observe in the election, in the voting and ballot counting. Mostly they are the representative of the organization, and citizen or voter can join in the election. But for the observation, we have the procedure, regulation. It is the non-governmental organization who wish to observe the election, and we also allow for the media representative. For political party register, they have their political party agent who could witness and observe the election and the ballot counting. The principle that NEC allows the organization to observe the election, we allow for the organization register officially at the Ministry of Interior. We